Ka ƀu djăp ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Yua dah pơhiăp Yuan yơh kâo kiăng kiểm chứng kơ tơlơi pơhiăp. Sa čô, lĕ dua čô. Hmâo sĭt mơ̆, ră anai tui hmơi hmư̆ pơhing. Lĕ sang jơnum ană čư̆, hmâo tui mĭt ma čar hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi, kơ lĕ sŏk sem gru, wăm thom kơ kơsô hlâo dih. Ơi khua đưm hlâo dih. Anŭn tơlơi hmư̆ tui ñu ră ruai lĕ yua mơ̆ng tơlơi rơpơi. Tơlơi pơdah, ayŏng ah, tơlơi ră ruai anŭn yơh. Tơdah ƀu sŏk ôh sem gru mơ̆ng sang jơnum anai lĕ hmâo tơlơi ruă, lĕ dơ̆ng či ƀu anăm tơgŭ truh tơlơi djai. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă ayŏng ah, yua ih juă lŏn hlâo, či ih thâo biă kơ tơlơi đaŏ, lĕ hăng tơlơi rơpơi kơ ană mơnuih lŏn ala. Anŭn tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ, kơnang mơ̆ tơlơi rơpơi, ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ, tơlơi hơdră tơlơi anai. Snăn lŏ hĭn, drơi bơni Ơi Adai, lŏ sĭt nik drơi čang yua tơlơi kơtang drơi ñu mơ̆ng video. Snăn, snăn mơ̆ng đưm nă, mơ̆ng đưm hră hlâo dih, ăt arăng hmâo mơ̆n tơlơi rơpơi. Tơlơi rơpơi anŭn, lah tơlơi rơpơi anŭn jing hĭ truh, hmâo truh tơlơi djai mơnuih mơ̆n. Snăn jrah anŭn Ơi Adai ñu brơi mơ̆n tơlơi rơpơi, ƀiădah tơlơi rơpơi anŭn, jrah tơlơi rơpơi kơ pô, ƀu djơ̆ rơpơi ƀơi kơ arăng ôh. Čang kơtang pô đôč. Yua drơi lĕ, drơi rơpơi ƀơi kơ arăng, sĭt dah drơi lĕ rơpơi kơ arăng mơsĕ si čang khăk lĕ ñu lĕ pia phung jo, phung thầy bói kơ anŭn. Snăn. Snăn kâo čang yăl dliê kơ rơnŭk đưm đă hră hlâo dih, ñu tơlơi hmâo bi mâo mơsĕ si hlăm tơlơi phŭn dơ̆ng mơsĕ si ayŏng adơi phung Yôsep, ană Yakôb anŭn ñu, Yôsep ñu hmâo tơlơi rơpơi. Ih rơpơi anŭn, ih Yôsep ih rơpơi, kơ rơpơi gơ̆ mĭn, gơ̆ tơlơi yăl dliê ai mang gơ̆. Mơ̆ hmâo dih anai ôh, tơlơi yăl dliê kơ yua tơlơi rơpơi ah. Ih ră ayŏng adơi ñu, laih anŭn lĕ đing mơsĕ si Yôsep lĕ jing ngă khua, jing ngă prŏng, laih anŭn tơl sĭ plĕ phim djai gơ̆, ƀiădah mơ̆n mơ̆ hmâo djai ôh. Yua anŭn Ơi Adai lĕ ñu mơ̆ brơi tơlơi brơi tơlơi rơpơi. Dah ih rơpơi, rơpơi ih pô. Đăm tui tơi rơpơi ƀu djơ̆ djơ̆ lĕ, snăn. Snăn mơsĕ si rơnŭk drơi anai. Rơnŭk dŏ rơpia Yang Mngăt Jăk anai. Yang Mngăt Jăk ih mă bruă anai. Snăn Ơi Adai mơ̆ brơi drơi anŭn đing tơlơi rơpơi ôh. Đăm bi mơ̆ tơlơi rơpơi. Abih bang mơnuih ta dŏ lŏn tơnah anai. Ñu djai hĕ. Tơdah lĕ, yua kơ yua tơlơi rơpơi anai, djai kơ yua rơpơi, kơ yua dŏ anai, dŏ anai, dŏ dih, sa rơya Đêga rơya lĕ mơ̆ anŭn rơgeh lah. Ih phŭn dŏ lah, ră ŭt, anŭn pă gê, gê lĕ, kơ yua ŭn, kơ rơgeh, hma, yua plap yua, snăn. Pơjing. Anŭn anai čang khăk tơdah ta đaŏ Ơi Adai ta mơ̆ hmâo đing tơlơi rơpơi, đing, mơ̆ hmâo đing dŏ đe dih ôh. Krŏng ta, krŏng đaŏ kơ Ơi Adai. Krŏng Ơi Adai yơh hmâo tơlơi dưi. Tui. Tơdah ta đaŏ ta ăt djai mơ̆n, tơdah ta hmâo đaŏ ta ăt djai mơ̆n. Yua tơlơi ta, ih lĕ, ih rơpơi mơ̆n lah ta suaih hĭ dŏ anai, lŏm hĭ dŏ anai, ngă hĭ dŏ anai, laih anŭn ih hmâo tơlơi hơdip tơnăm mơ̆ hmâo. Dŏ anŭn soh, anŭn tơlơi Ơi Adai pơhiăp laih anŭn. Ñu soh laih anŭn. Snăn. Snăn yơh mơsĕ si hlăm hdruôm hră Yôhan, kơdrêč 17, êlan 3 anai. Tơlơi ñu pơhiăp snei. Kơdrêč 17, êlan 3 anai. Laih anŭn, anai jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Kiăng kơ diñu thâo krăl, kơnơ̆ng hơjăn ih, lĕ jing Ơi Adai sĭt. Laih anŭn Yêsu Krist pô ih pioh rai laih. Anŭn ta đaŏ kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Kơnơ̆ng Ơi Adai mơ̆ hmâo đing kơ yang anai, đing kơ yang adih, hmâo đing tơlơi rơpơi ôh. Drơi đaŏ tui si hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Snăn. Yua lĕ anai, kơ yua anai, kơ yua adih anai ñu pia anai, ñu sĕ Yuan pia ảnh hưởng anai, ñu pia cộng đồng anai, yua kơ hlăm pul anai, phung ƀơ̆ng sang anai, phung arăng kăn anai, laih anŭn kơ tơlơi kông jing anai. Drơi sang drơi anai bruă, anai bruă mơ̆ djơ̆ bruă mơ̆ Ơi Adai, anai bruă mơ̆ chính là ma quỷ ñu lĕ. Yang bruă, yang sat lah. Anŭn lah. Snăn. Ôkê, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa khŏm tơ ƀuôn sang. Yua dah tơlơi đaŏ anŭn lu, tơlơi mơnuih đa thâo hluh tơ anai, đa hluh dih. Đa lĕ tơ pơhiăp Ơi Adai lĕ ruă ruai mơ̆ng đưm đă hlâo đa ñu kơnang hĭ ñu iâu pô tiên tri. Anŭn ñu pơmĭn hă anai đa ƀuôn sang Đêga đa anai lu yơh tơlơi kơnang tiên tri anai. Hiư̆m pă tơlơi ih ƀuh lĕ đa ñu lĕ pơƀuh brơi hlâo, brơi hlâo đa. Đa lĕ pô anai ngă khua, đa lĕ pô dih tơlơi anai. Hiư̆m pă tơlơi ta đaŏ Ơi Adai ta kơnang hă. Pô dih, pô lĕ lĕ hlâo ƀôdah ta ƀu kơnang. Ih tơlơi čôm ană ƀuôn sang ta thâo. Snăn, tơlơi Yuan pia là tiên tri là khua pô hơnŭn hlâo. Rơnŭk đưm đă hră hlâo dih lah. Lah ta kơ ñu hmâo, dŏ kơ pia tiên tri là báo, Yuan pia báo tin rồi kơ con cái của Chúa, Đức Chúa Trời là xuống trần gian. Arăng hưn dah, arăng hmâo tiên tri. Snăn arăng hmâo tơlơi mơsih, hmâo tơlơi mơyang. Snăn arăng hưn phai anŭn nah, lĕ ană Ơi Adai srăng rai lŏn tơnah. Snăn ñu rai biă. Snăn truh lŏn anŭn biă tiên tri, Yuan pia tiên tri khua phŭn lŏn tơnah tuč, msĕ či Yôhan ngă, biă bằng chứng. Yuan ngă kơ̆ng jơlan kơ Yang Yêsu. Dơ̆ng anŭn anŭn ñu pia, Yuan pia là tiên tri cuối cùng. Rơgao tơ anŭn ñu ƀu hmâo tiên tri tah. Ñu ƀu hmâo tiên tri tah anŭn. Tơdah tơlơi tiên tri dơ̆ng. Anŭn ñu soh lăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai lah. Ƀiădah anŭn ñu hmâo mơ̆n tơlơi msĕ si tơlơi pơhiăp hrơi anŭn tuč lah ñu laĭ kơ hmâo asăp blŭ ñu laĭ Yuel. Ñu laĭ mơ̆ng rơpa, mơnuih tha rơma hmâo tơlơi pai, mơnuih hlăk ai hmâo tơlơi ƀu ƀuh. Snăn. Ƀiădah lĕ hlơi iâu anăn Khua Yang srăng tlaih, ƀu djơ̆ ih đaŏ kơ tơlơi tiên tri anŭn yơh, ƀu djơ̆ ih đaŏ kơ tơlơi pai, ƀiădah lĕ, tơdah ih hmâo tơlơi ƀuh ih, anŭn ih pơjăp Ơi Adai. Ih hmâo dưi phaih pô anai, phaih pô adih. Snăn. Dŏ anai dah ta phaih kơ arăng, phaih pô anai pô adih ta soh. Kơ yua dah lĕ, ñu hmâo tơlơi báo hiệu. Sĭt ngă tơlơi báo hiệu ih hlăm hơdrôm hră, ih Luk ñu pơhiăp laih. Hlăm Mathiơ kơdrêč 24 ñu pơhiăp laih. Hrơi anŭn tuč srăng hmâo lu tơlơi khua pô pơtô soh. Khua pô pơtô soh. Để kơ pai ngăn anŭn. Hlăm anŭn lah, arăng srăng hil kơ ih, arăng srăng nač kơ ih, arăng srăng bi mdjiê kơ ih, laih anŭn srăng hmâo tơlơi blah ngă. Anŭn arăng yơh mơnuih. Ƀu djơ̆ ih hyu phaih tơlơi rơpai, djơ̆ ih phaih tơlơi ih đuan rai ih lač kơ arăng đa kơsơ̆k, đa mtâo, đa rơhung, đa ih ngă kơ djơ̆, brơi ih đăm kơhmal, ih brơi ih kơhmal kơ soh, tơdah hmâo dưi. Ƀiădah hlăm tơlơi hiăp Ơi Adai ñu hmâo laih. Sĭt ngă tơlơi dih, snăn 1 Yôhan, kơdrêč 1, êlan 9. Tơdah sa čô mơnuih ñu hưn jing mơnuih soh, ñu hmâo tơlơi čang mơak. Tơdah hlơi pô mdăp tơlơi soh ñu hmâo čang mơak. Snăn sa čô Ơi Adai khăp kơ ta. Arăng hmâo laih hlăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kơ yua dah Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah tơl ñu brơi anak ñu hmâo arăng čô. Kiăng kơ hlơi pô đaŏ anak ñu hmâo tơlơi rai răm rai ôh, arăng hmâo tơlơi hơdip nang lah. Anŭn arăng mă phŭn tơlơi pơhiăp. Ih đăm mă phŭn ôh tơlơi rơpai ih, ih đăm mă ôh tơlơi ih ƀu ƀuh ih, ƀu dưi. Dŏ anŭn lah, yang jhat ñu khua, ñu khua mă, Yuan pia anŭn, lợi dụng lah, ñu lợi dụng anŭn. Anŭn drơi mă phŭn tơlơi pơhiăp yơh, yua dah ñu hmâo laih anŭn. Kiăng ta đaŏ Ơi Adai sĭt ngă. Ñu hmâo mơ̆n hlăm hơdrôm hră Mathiơ, kơdrêč 28, êlan 18 truh 20 anŭn. Abih bang Yêsu laĭ, abih bang tơlơi mơyang hlăm adai lŏn tơnah arăng jao brơi kơ kâo. Ñu laĭ nao bĕ hlơi pô đaŏ, laĭ nao bĕ ih ngă jing lăng kơ ñu, ngă ƀaptem ñu, anăn Ama, anăn Ană, anăn hăng Yang Bơngăt Hiam. Ƀiădah kâo dŏ ƀĭt ih nanao tơl ngă tŭ tơl lăng. Ta đaŏ Ơi Adai, čang ta đaŏ čang ta hmâo čang tơlơi bi mtlaih. Ih phải ăn năn hối cải. Ih phải hmâo tơlơi kơhmal. Čang kơ sa čô mơnuih anŭn jing dưi klă, dưi hiam. Dưi thâo kơ dưi ñu ƀôn lan tao. Ƀu djơ̆ ih đaŏ, ih laĭ kơ arăng, ih laĭ ih soh. Ih laĭ ih tĭng mơi anai đaŏ djơ̆ mơ̆n djơ̆. Ih laĭ Ơi Adai laĭ abih bang ƀing ta ñu soh laih soh. Snăn. Ok, bơni ih lu laih, bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih sa čô pô tlaih čun brơi kơ bruă kơ tơlơi rơpai hăng tơlơi đing kơ tơlơi kơnang kơ pô lĕ laih hlâo. Pô lĕ laih hlâo đưm dih ñu phara rơnŭk anai yơh. Phara. Yua dah rơnŭk ta anai, ră anai ta ƀuh lăm mơnuih, ta mơnuih ră anai lĕ tơlơi đaŏ. Tăng plư mơ̆ dah. Plư. Plư đa lĕ, hơnai yua hrơi tuč anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih. Ñu iâu tiên tri giả anai, mục sư giả anai, truyền đạo giả anai, đức tin giả anai, lu. Yua anŭn abih bang bruă anŭn brơi ta pơñen ayŏng adơi met wa. Samơ̆ mrô sa ta thâo khŏm kơnang ih dih. Ta anăm kơnang ôh kơ tơlơi rơpai anai. Tơlơi pô lĕ laih hlâo pô dih, ƀôdah pô anai. Yua dah ta kăm či thâo. Yua dah kâo pô plơi Rơbai huyện Phú Thiện, xã Ia Piar, huyện Phú Thiện, xã Ia Piar kâo thâo. Hlâo dih anŭn ƀu djơ̆ ƀôdah lĕ mă anai soh ayŏng adơi anai plơi dih ôh. Tui gah hlâo dih anŭn hmâo hmư̆, gah anih ƀôn Sơmah hăng yơh. Mă ñu kơ truh kơ djai lĕ mơ̆n anai. Kơ tơlơi hyu tep kyâo pơkal bă sang. Laih dơ̆ng hyu drôm ƀơi hmâo kyâo anŭn drôm yơh. Anŭn mê tín dị đoan anai. Mê tín dị đoan anŭn. Tơlơi đing anŭn. Sang yang sat lĕ ñu hmâo sĭt met wa. Ơi Adai hmâo sĭt, yang sat hmâo sĭt. Či ƀơi anŭn ta kơnang, yang sat ñu dŏ ƀơi anŭn anai yơh. Či ƀơi ta đing. Laih anŭn tơlơi anŭn mơ̆n, ta či truh kơ ta. Anŭn mơi tơña kơ bruă kâo tơña kơ bruă ayŏng, lĕ ñu thâo mơ̆ kơ ñu ƀuh ñu jŏ lŏn hlâo kơ tơlơi ruă rơwe ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta, dŏ čar Mi dih. Kâo mơi hmâo hmư̆ tơlơi pơhing lĕ, ră ruai tơlơi mĭt Marcel ñu suă hĭ kơ siam gru wa mơthom, lăng sang jơnum. Anŭn mơi ră ruai anai, găl hă djơ̆, anŭn yua rơkâo ƀôn sang Đêga ta lĕ bình luận tơgŭ. Dah ôh lĕ djơ̆ mơ̆ bình luận mơ̆ mơi thâo. Yua anŭn tơlơi anai kâo ka kiểm chứng chính xác ôh yơh. Kơnơ̆ng kơčô đôč pơhiăp anai. Kơ pô kâo juăt mơ̆ng Thái kâo ka hmâo hiăp tơ ƀuh. Anai ñu kâo či hiăp, yua tơm brơi kâo ka hmâo lĕ mơ̆, anai ñu tlam kơnh kah dah kâo hmâo. Hiăp hăng tơ ñu tơlơi ră ruai. Tui ih ƀuh ñu suă hĭ kiaŏ kâo tơña ih ƀiă sa boh ră. Tui ih ƀuh ñu suă hĭ siam gru kơ wa mơthom mơ̆ dŏ sang jơnum ñu, tơm rup anai dih ñu mă ƀiă anŭn ñu pă tơ ih ƀuh. Yua anŭn, ih ră ruai lah. Tui si tơlơi bơni Ơi Adai lah, tui si kâo mĭn hŏ. Kâo laĭ čŏk arăng. Ƀiădah hlăm anŭn lah, mơsĕ tui či ƀuh laih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Arăng kiăng mơsĕ si hmâo tơlơi ƀu kơnăl. Tơlơi ƀu kơnăl anŭn, yua tơlơi siam gru. Yuan ƀiă khẩu hiệu. Khẩu hiệu ñu, ƀiă dah kơ anai, kơ mơi, lă kơ yơh. Ƀiă lă kơ anŭn ñu có giá trị hă, không có giá trị. Tơ mơi thâo hmâo tơlơi yôm hă, hmâo tơlơi yôm hă. Mơsĕ si rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, mơsĕ si ih mơ̆ ih, ñu hmâo siam gru, ƀiă ñu pơala siam gru, gêdra ñu, ñu yơr. Ñu yơr gêdra anŭn. Đó là cũng giá trị lớn, lớn lắm. Ñu hmâo noh, mơ̆ng Ơi Adai pô brơi gê anŭn. Samơ̆ mơsĕ si ră anai hin lah lu pơm đĭ siam gru. Ƀiădah siam gru arăng hmâo mơ̆n sa hlâo dah siam gru kơ ih mơ̆n arăng, Yuan phung cộng sản ñu lợi dụng lu yơh, čang pơrai phung ană čư̆ čang Đêga anŭn. Kơ Yuan anŭn mơsĕ si arăng mă lah kơ lah siam gru, lah mơsĕ si kiaŏ ƀing kal, lah na, lah anŭn čang tĕč đuaĭ hĭ, čang anŭn arăng pia, arăng pia, tơlơi ƀu kơdơ̆ng, tơlơi arăng pia, tơlơi nao, tơlơi geh găl, hmâo tơlơi đaŏ. Či dah ană čư̆ čang tơ lah, ta ană, ta dŏ tơkrah. Dah arăng, dah mơ̆ng Mi anăm blah tơ anŭn mơ̆n, anăm mơ̆ng Prăng anăm blah mơ̆n. Yuan mơ̆ng Dơr tơ phung sang ăt anăm blah tơ čar tơ mơ̆n. Snăn pa djai soh sel hĭ ta. Yua anŭn mơsĕ si hmâo tơlơi tŭ dưn ôh. Snăn arăng pia anŭn, mơsĕ si ñu phŭn tơ lah ơi khua Sơrkơk ñu có thể là ñu ƀu djơ̆ čăn ñu ôh ngă sa siam gru. Ñu hmâo tơlơi, hmâo mơ̆ng arăng mơ̆n. Tơlơi mơ̆ng kơ Liên Quốc, tơlơi mơ̆ng kơ ƀut čar, tơlơi thiết kế, čang kơ nao tơlơi djŏ, tơlơi đaŏ, ƀiădah tơlơi ƀuh, ană čư̆ čang Đêga tơ ñu hmâo tơlơi đaŏ. Đaŏ Ơi Adai ƀiădah čang tơlơi klă. Ƀiădah lah, anŭn dŏ anŭn Yuan pia lah, dŏ kơ pia cộng đồng chung, ƀiădah quốc tế, ƀiădah dŏ Liên Quốc arăng công nhận arăng thâo ƀiă, siam gru. Ƀiădah tơdah tơlơi ča yua siam gru anŭn hmâo tơlơi ruă, yua siam gru anŭn hmâo tơlơi djŭ djŏm tơm ruă, lah anŭn suaih anŭn si ngă ñu hmâo tơlơi hơdip nanao hă. Tơdah hmâo suaih ăt djai mơ̆n, tơdah dưm ăt ta djai mơ̆n. Anŭn lah kơ yua arăng kơ tơlơi phiăn. Tŭ anŭn jing kơ ñu pia tà giáo, hmâo djŏ ôh, ñu jing soh. Anŭn ñu soh, anŭn ñu soh, anŭn cá nhân, ñu soh hăng cộng đồng, soh hăng wơ̆t kơ ƀut čar, wơ̆t kơ tơlơi soh. Ñu soh tơ anŭn. Ñu hmâo djŏ hăng văn hóa. Hmâo tơlơi kơmpŭ jing. Hmâo tơlơi kơmpŭ kơ anai. Ñu hmâo kơmpŭ. Lah không phải ih lăng lah đơn giản siam gru hmâo djŏ. Lah siam gru tơlơi ngă mă plĕ plĕ tha lĕ tơ. Ƀiădah anai lah arăng, dah arăng dưm arăng thâo laih. Ƀăng quốc hội arăng thâo laih, ƀăng ƀut čar arăng thâo laih. Lah ta lah ngă mă čang arăng laĭ lah, chính là cộng sản yơh arăng laĭ. Anŭn ƀu brơi dŏng ơi. Cộng sản yơh, arăng laĭ ta mơ̆ mơ̆ tih arăng laĭ cộng sản. Tơdah ñu mơ̆ suaih či ngă, tơlơi ruă ñu hlâo ah. Ñu suaih mơ̆. Tơdah či ngă, tơdah ñu lăm itu anŭn ñu laĭ yua kơ rơpơi anŭn. Či ngă ñu hmâo tơlơi hơdip nanao ah. Jih jang mơnuih hrah jih jang kơ ta djai soh. Mơ̆ hmâo tơlơi hơdip ôh. Ƀiădah trong cơ hội anŭn lah ta phải mơsĕ si drơi hmâo tơlơi pŭ biă. Drơi hmâo tơlơi tôn trọng anŭn yơh, Ơi Adai sang kiă drơi ta. Ƀiădah ta suaih ta laĭ, ta lợi dụng tơlơi pơai, ta lợi dụng tơlơi ƀuh, tŭ anŭn jing mơ̆ng Satan yang sat. Mă klŏn. Jing lah mơ̆ng cộng sản yơh. Bơni ih lu, ta kơ hmư̆ dŏng mơ̆ sa klah dơ̆ng anai. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ siam gru wa mơthom anŭn, kiaŏ pơkăl, arăng ƀu yua tah arăng sa plih siam gru brâo dŏng. Hiư̆m pă tơlơi anai ih ƀuh lĕ. Ñu plih hĭ siam gru anŭn, hmâo yua siam gru kiaŏ pơkăl tah. Plih siam gru brâo dơ̆ng. Nao dŏng ƀơi anih sang jơnum ană čư̆. Anai tơ ih ƀuh hiư̆m pă, hơdră anai ñu lĕ ih plih siam gru brâo dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Kâo mơ̆ thâo siam gru anŭn ka ƀuh ƀiădah kơ dŏ anai lah Ñu lĕ đôč ñu ka pơdah anai ñu lĕ. Mơ̆ng pă hlơi anŏ, dưi anŏ Mi ngă brơi ñu ñu lĕ, ƀing Mi kra brơi ñu. Kơ Mi mơ̆ lu Mi sĭt thâo. Pơ Đê lu Đê mơ̆, Jrai lu Jrai mơ̆. Pơ Mi lu Mi. Yua kâo mơ̆ tin Mi, kâo mơ̆ tin anŏ Đê tin yơh. Brơi ƀă tin ƀă Ơi Adai tơ. Pô arăng pia tă anŭn lăn êlâo anŭn, pô tin tưởng yơh. Jih pô anai, tă pô anai dih anai yơh. Snăn. Ƀiădah lĕ anŭn ta, lĕ čuê hĭ sim gru anai, lĕ mă sim gru lĕ mdơ̆ng anŭn. Jŭ anŭn ñu mơ̆ djŏ ta. Soh lĕ. Ƀu djŏ anŭn thâo Mi čang cộng sản ƀu čih thâo. Thâo krăn đĕ. Tui anŭn ƀu djŏ. Soh lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi mĕt wa, hăng tơ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun anŭn lĕ, ƀu djơ̆ mơi kiăng kơ thâo, hăng tơlơi yit lĕ biă. Anŭn tơdah ta ơi yă amĭ ama ta, ta kiăng lŏm hĭ anăn ơi, suaih hĭ anăn yă ta ñu ƀu găl ta ĕh. Ƀu găl. Hmâo ƀing ñu kah hmâo truh pơ ta. Kơ kiăng plih hiam tui anăn tui anăn kâo anai hŏ. Siu Thuan lĕ Siu Wiu hmâo tui ñu. Ŏng anai ŏng rai pơ Mi, ƀu kiăng anăn ŏng tah plih anăn pơkŏn ñu djơ̆ dơ̆ng mơ̆. Anai kơ tơ̆ng tah yơh. Tơdah anŭn hlâo anŭn, bìa đỏ ih. Ƀiădah arăng čing kơ̆t bìa đỏ dah, ñu ngă bìa đỏ yơh. Bìa đỏ mơkăn. Anŭn yơh. Dah anŭn ih. Ƀôdah arăng nao bằng pháp lý ih kơ tui anŭn, jing ai măng mơ̆n. Jing anŭn jing sua, mă anŭn, sua. Sua plah mă anŭn kơ. Mơ̆ mă kơ anŭn. Yơh, yơh. Mơ̆ tui lŏ lŏ anŭn kơ, anŭn ih Sôl ră yơh. Yơh Sôl. Kơ anai Phú Thiện dong. Lŏ dih anŭn, Čơreo, lŏ dih anŭn Ayun Pa. Ayun Pa dong. Ih sĭt yơh dong. Ñu čang čang mă dŏ drơi anŭn. Čang čang huă ih tai anŭn. Čang huă tai anŭn. Anai mơsĕ mơ̆n anŭn. Lui tai čang brơi mă čang brơi, čang ngă tơgơi anŭn. Anŭn mơ̆ yơh. Bruă anŭn bruă mơ̆ Satan kơ anŭn. Yơh lah. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơnit anai mơi mơčih tui anŭn tơlơi yit lĕ tui ayŏng adơi kơmơi mơ̆ mơnit mông tui mơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Hăng tơlơi mơthưr rĭm čar, rĭm prĕč ring, rĭm anih, rĭm ƀuh klă, kơ tơlơi răm plư, rĭm kơ thâo răng, kơ tơlơi pơhiăp anai. Bơni mơ̆n sat ring.